Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Bini kairokma pai flya. Bini hamzakma pai flya. Haino hai sep kaham tinibo. Pade pal ke kaito na hambai layan. Tangi hidmale o zora kaham. O sep kaham. Baitang kaito chini bagai arrange klaira mani bagai. Hallelujah. Tinibo haino. Kaito sungno maglang klaya. Bini kok thebe kuplong klaye. Te kaisa lebelo sungno. Ya pressure nani hakaba te kaisa position atlang nani bagai. Kaito tini phurangnai. Bini Holy Spirit fola kathani bising toike. Hallelujah. Kaklai norok belai excited na. Faidi belai khatungui. Kaito ni kok no. Khonjo ke krke khnawi. Bkhao chunani bagai. Kamsli hake chumnani bagai. Kotok mi mala hake. Kandani bagai. Reading layan. Hallelujah. Fari kaito na hambairele ozorani bagai. Thank you, Lord, for your love and grace. Haine haiding siap kaham klair piu kalo. Afa sak kaham. Te bebak samung nung mung bakin nung bless klai tongmani bagai. Te Lord bebak samung nung chubai tongmani nono hambai. Thank you, Lord, ozorani bagai. Ini kok thai bagai. Ini folana roi nung sono furangi tongmani bagai. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Hambai. Subra Jishu ni keplai mung bagai safan nintaniwa. Ozorani yafan. Te ozorani bagai hambai ru. Amen. Hallelujah. Fading ke tinibo kaidar sangna maganang klaya tini bahayna kuplung klaya thangi tongo sung belai khattung ke tong thok laye bini kokno serna fasing thanglayana te ang koinai nini garani ta khok bukhurong no share klaya di bor bahayno okathang kokno serna ni shep manthang. Hallelujah. Praise the Lord. Tangsa sagal sabanya dia. Fading kan ke thangnayo je ang resab mani o resab pungno no te ise tini palke resab layana tang mala kaitor belai kena kok thai ka hamroi resab rekha belai ni meaningful te belai phan ganang kok ang bebak khlai mano jisuni bising te. Hallelujah. Fadi obono palke resab layana abun yagolo tini kok thai sung bak khlai layana. Amen. Ang bebak kay mano Zishuni bisingte Paniya fangle Sublayong se Ang bebak kay mano Zishuni bisingte Paniya fangle Sublayong se Og buksang imano Kebo logi ya imano Nengle logi tongo Oh subray Og buksang imano Kebo logi ya imano Nengle logi tongo Oh subray Wanaya ang wanaya Kiriya ang kiriya Paniya fangle Subrayong se Oh paniya fangle Subrayong se. Amen. Nung bahanya bebak klay mano ang bahay ng bebak klay mano. Tangay. Ang bebak klay mano. Hallelujah. Praise the Lord. Jishu logi tong mani bagay. Bini pan logi tong mani bagay. Nang ang kaitor je musong mani bebak samung na sang klay mano. Hallelujah. Fadingan na tinin title no kanatam sijak. Samung Hamya no. Hallelujah. Kamslay Hamya no khugui ke sang khugui relation. Kebang ma Shitra no. Kebang ma Hamya no. Kamslay letra kamslay Hamya menam no seng moila nangjak no khugui re mani haike fari khugui relation. Sinaron tiklai ro holai siwan. Seng mano. Hallelujah.
당래 지슈니 판치니 러기 동고 angbeba klaimano 지슈니 비싱테 파니야 방래 수브라용세 할렐루야 Then kema borok mungsasak hamya bo kelegi arni ongkhorima yangi tonglai jajaka Piaba nung saimandi nung ongkhorimano nunga hamya ongkhori phaimano kamsle khuktugi nunga hamya khugui ro horimano ninarun tiklai ro horimano nung dam rogoi ro horimano tagi male Jesu Christo baithang chini logi tongo jengmano Amen Hallelujah Fading kanke omrok no tunyo sengtini serenglayana ang norok joto no koinai Bible seng joto nazagana khaklai norok nazagna This is my Bible Hallelujah Praise the Lord so norok ni Bible bo norok gana nadi palkhe tini bahaina sengkai tani kongma serenglainai Hallelujah Romans chapter 13 Romans 13 ni art ni smi seng aing je mansak tola ongkhora layana te tini seng kaitor tam seng ya phana mu sungjak abono seng ya sak layana Amen tam sijak tongoro If you love your neighbor himself you will fulfill the requirements of God's law himself Hallelujah Nung tomungno nini ta khokno Nini arino nung tomuna hamzago hungke Hallelujah Abo kaitoro mani u kerongno rakhok mani klayo hunisao Hallelujah Naidi Tomuna seng khorakso seng hamzago hungke Bini faisingo seng tay hamya klaya Tomuna seng khorakso seng hamzago hungke Bini faisingo seng mungsa chaya klaya Hallelujah Tangai Jeng hamzak mani bagai Kobro itam sijak Kebuni thani Chapter 13 verse 8 na Yes tam kebuni thani Lakai genang ta engdi Okay Norok kising norok Hamzak laidi Abos norok ni lakai Buino hamzak nai borok bo Kerong rakhok ma kelayo niso Kebuni thani lakai genang ta engdi Norok kising norok hamzak laidi Abose norok ni lakai Buino hamzak nai borok bose Kerong rakhok ma kelayo niso Hallelujah Busuk serai-serai na Lakai genang Ta engdi Tang mel o belai kino borok na tek toru Hallelujah Al lakai ni bagai tamu tanglai Walai mung payu Tomuno Nung panani tani mantai ang panin tani mantai ke Amana musumani bagai Tomuno zorawo sokpaya hangke sini laifo Al aze rang panang kaba mung sasuk pano Zoli mung painai Zepro zoli mung payo Kaglai mung painai Zepro kaglai mung payo Afro komor mung painai Abuni bagai no Jeng nangke hamzage si soba lai thai Lakai faisingo seng tang lai thai kere Because al lakai borok no tam klai mana halok sasuiru Relationship dong songi tango Jepro lakai tongo Jepro hamzak mung kere yengo Afro tamung henmale Tangai A hamzak mung kere al lakai Tomung tongmani bagai ha lakayo klaijak ni bagai Borok tini abahai nangi tongo Actually kubui kok no Hallelujah Al lakai genang ma bai tini kengma borok hamzak na musukman hamzagai man laya Bagai sana musukman bagai say man laya Lakai genang ngi tongmani bagai Hallelujah Praise the Lord Agi sini tiprasa dofa Ini sengje sini Mani hake sengje dofa khobzago Sin tomung kaham tam tongmani Wak pana masa betar kahangke Tam klaile bagai salayo Kami sukti bono Faisa Oba hake Zoton tanino Lai beke so lai seng Bagai salayo Busuk se hamzak mung genang tomung tongmani sini Hallelujah Pia tabugle nogo suduse Tu paye wahan kerag lag Mane kerag lai regliya Bazar se kerag itu payo Zate nogo pai kerag kange kerag mani korang kanake Mui da maro hono zane Mane mui maro honai siang hake bui Kanaka tam song ke Tomono sajak ting kange Tuni masar Mane borong tani a selfie sengi tangka
bagay salaimani kerika Allah kai tomo nga pusugia tomo ni bagay borok teibo hamzak muni yakni yog mane ongkhorei arni belai keno tikubun hamya phaisingo baklai lei tonglayo hallelujah so abuni bagay no lakai genang tangdi hamzak mung kerei tangdi nin ta khukno nang hamzakti nini bukhukno nini arino nang hamzakti hallelujah tangi himalaya di best solution tamo hallelujah best solution tamo solution obono tomo hamzak mung tong ke tamo nai di arte problem kri ar bono nung joli ba manya te ning hasa hamzak ke ta baka joli nai ba hallelujah nga ar hamzak lai mung tong joli mung kri ke walai mung kring sinai nasle mung kring sinai soba lai mani phai sinai so bebag no kuplongi thangbayo so chini life chini langmok tam nam male hamzak mung sunango hallelujah ang boana bukhang bono businai means tamo abotai thagya aba hakem thangsinai gangke nung bono bobo no hain bupiro hain nung bono buipiro bobo hain no bupaipiro aba hakeno abo sulai yagor sulai tam nai abotai thagyang thangsinai so ato mung sung yakalai thai tomo no thabra phuni phungta ba phagya khoraksa borok okay bono na kare di hamzak di yes belai tugu abo but nung tomo no khlai ke mane no success life because tai aborok no nung yakare ka bo no bu phaya pa nung mono yakaro means tamba aborok ba kasi srang mung man sinai te bo teusha tai ni thasingo haina hai tamna joli mung phungna bagai bo tai phailia tamna nung mono haina hai yagol sufilia ni bagai tini tamnai election burum no chini bisingo walai le mung lokjago karon tamo yagol sulaimani bagai hamya bai hamya yagol sulaimani bagai ngetebo hamya bo sabau ngetebo hamya kabang nokjago so abuni bagai no faidi sing mo thagere laisen abono te khoraksa mo thagi me ngi tongkhana nini ari borok nung mo thaksi di abono nung continue ta khlaipi sidi hagita mungnai ka hambai ke sing yapri salai mansenai hallelujah nung te khoraksa naslewo dofao ham krai nang ta khatung di te khoraksa nang hamjagai me nasle te dofa ka hamhni nang taban sukdi abo wrong pura first nini aron hoite sengdi te khoraksa na hamjaknani nini aron hoite sengdi te khoraksa na chubanani nini aron hoite sengdi te khoraksa na maya sanani tangi hinmale nung te khoraksa na nasle wile nung nini nukhung ham krai dofa ham krai abro nang ta khatung di abo ko useless nangka nang khatung ya tongmani saw abon kongno saya tongmani saw tomono nang mungsa sekka hamnukna musung nini nukhungo nini langmawo dofawo kamiwo hingke sengdi nini aron simi sengdi first nini aron simi sengdi start from you hallelujah nini aron simi tomono chengja khangke abo haino koplong ngi thangbai nai nung bai thang tamnai hamyo klaijak te khoroksana naslei tongo hamjagai manya te khoroksana nanga hamjak mungkok phorongna bata thangdi te khoroksana nang tamnai te khoroksana thaniu aka hambo nang nukna ta musungdi first nini aron simi sengdi hallelujah nangke te ayang ari borong no nasle ma kare jaspa nang itongra siting to nini aron hoite ning clear ngi thangdi ang no hamjago ta khong nang nasle pa nang no hamjago bokhong nang joli phan tong nang no hamjago hallelujah aba haike sing ya prima shalai nai so abuni bagin sautamo lakai genang tangdi nini ta khokno hamjak di ama hai khlaike hallelujah tamo oje ain kanon haika ba kerong ya farjak mani abono rakhok mani klayo hallelujah next bible verse tam tong phanai len verse 9 for the commandment say you must not commit adultery okay tomu shitrata tongdi you must not murder borokta buthardi you must not steal nung sikok tangdi you must not covet nisaw nung ta khamai di nisaw these and other such commandments are summed in this one commandment nisaw love your neighbor as yourself nisaw hallelujah nung tomuno hasa hamza gonge nung tikke khorosan rap da khlaino tini kengma rap case no gosang han belana sara chikun sa rap khlaija kapo bori khoroksa rap khlaija kapo borok khoroksa buja kapo borok khoroksa bothar ja kapo abo tangi khana because hamjak mung koroi ni bagai halel nung hasa hamza go hongke nung bona tangi rap khlainai
nangtangi bono butharnai nangtangi binarani khognai hallelujah tini naidi kaisa ang khoroksa borok ni testimony dong saikna rasiwana borok ni basa khoroksa tongmani khoroksa susung ni bini basa abase bin basa na tam khlaikya tomung sitra tongnai borok rok mane samung sitra sanai chuak mai kham nangnai aba borok rok buthari khibi kanai so bono busalano ta so thei thangka ngage theimani yagolo tamkha aje buthanai rok no police rok romkha te jelo sop khani sao okay okay borok buthanai rok tam khlai hanmale phasi rejago so aba haikena as per law aje buthanai khorok buri do aje je borok ni busana buthanai khorok buse khorok buri jelo sop jakha te borok aba haikena kodo raing kha borok no phasi ma rei buthar sinai borok buthar mani saja phiaba aje je buthar jaknai ni bo phatam khlaikya please nei judge ni thani request khlaikya borok na ang na kari rekha borok no nang tamnai phasi roita buthar sidi ang borok no hamjago ani busano borok saya ngei butharka ba hamyawan sumungtei butharka bahai ang kahamwan sumung tongnai hamjaknai khoroksa borok haina hai ang borok ni tomungo ang baklai finai ang borok no phasi ria nang borok no nakar sidi ang bo nakarkha borok no phasi tar sidi hinai abufa just thani thangi request khlaikya hisab hallelujah obono sa hamjak mohno but tini naidi kobangma tamoi thang khoroksa maybe the repan khlaikya rapist singi mano ban naidi sing hamjagi manlaya pura jotono khorang tisalai bothadi bono ake a phona sia tutui ba hamjagi angmani baga repan khlaikhana but ba borok phan bothar khana but nang to sinai bele nang ang to sinai bele gchungbo haina hai bono bothana phasing thangonga ke bobai te ang nang tam phelai mani tong wan suk jaknai kok kaham ke wan suk di but kabang borok against ngai okonglo hamjagi manglak yasagi manglak tamma kok ni nai asuk saya samuk khlaikya nin nok ni borok bo mai khlaikya nang bhaingja kamu ni nai but nini nok ani nok approach no ya nang as a borok ngai kaitor obono phurung hamjaknani nang hamjagi de man borok ka hamna to jotono hamjago hamyano hamjagai bono slainani bagi sabu ready sabu tiyar a tomung sitra saya khlaitan already se bo reject ngi to samajo nang bono hamjagai yasagi nang bono slainani bagi hakaba slaijak thang hne nang bono ya pressure nan bagi nang khe tiyar da abusi question have abusi sangmu hingke hallelujah ela baga tamsa you must not commit adultery tomung sitra ta tongdi hini sao and tamnisa you must not steal and you must not murder hini sao nang ta khogdi borok ta buthadi tomung sitra ta tongdi te ta khamai di hini sao phiaba amorok no khlainani belai tugu means amorok no mane khlaiawoi tongnani khlainani ya amorok no khlaiawoi tongnani belai tugu but amorok no bufru nang yogoi tongmanai aroni yakni himale jefru nang hamjaknani sengnai you must not commit adultery ni sao nang khoroksak brei no rape khlaiak nang bufru tongi mane jefru nang bono hamjago jefru nang bono respect ro nang jefru borom ro or hamjaknani kongno sawi tongo khoroksung nang bufru bthari aka tongi manai jefru nang bono hamjago hamjago ni borom tangile btharnai ba nang bufru khogya ka tongi manai nang jefru hamjago nang a borom hasa hamjago a borom yaran nang tangile khognai ba tai nang bufru khamaya ka tongi manai nang jefru hamjago nang hasa hamjago ngile bahai kena nang binaran khamainai binaran nang haino unnecessary haino mana musumai ba khalai norok busi mani tong so hamjak mong busuk kotor hamjak mong busuk important tabuk saimandi hallelujah jeng ya phangni simino chaya khlaikya mistake ni saka mistake sumsok ni saka sumsok saya ni saka saya asaka saya khlaikya kai to ni buskango basa phainani sudu jugoli asang
bini mungno to khunani sudu joggoli aseng haipana kaitor busuk hamjaka naidi जों हायासो सित्रा borok no जोंनो हायना हाय bini nokhungni borok khlainanani bagui bo hamjaka abon John 3:16 ke जों jotono mo kosto phiaba aro kaitoni hamjakmano nang naidi kaitor sungsana asukke hamjaka ni sab kaitor ano asukke hamjaka kaitor nono asukke hamjaka bini songdari sajlano rohorka ni sab bini a songdari sajlano poito khlainai borok bo komoriawi mothang jak phlainai ni sab Hallelujah. Hake kaitani hamjakmani jarino sungtini theinani yani yokha. Tekto rojaknani yakni yokha. Sung kwbangma hamyaw klainani yang yokha. Mutharjak mung phasingo thimung phasingo klaina thangui tongmani sung arani yogui phaikya. Tangle kaitor sungna hamjakha aboni bagai. Jesu Christ chini bagai kok khanaka. Ching theina nangma jaga bo theikya. Sung khukti musujakna nasler jakna namo jaga bo nasler jaka. Khukti musujaka bahan sakak jaka. Bebahak sini saka je klaina tongmani bini saka rojoina baikha kaitor hamjakmani bagai a hamjak mungno Jesu Christ phai fulfill khlai paikya ninani thani phai phonok paikya te bebak khlai baikya so hamjak mung ni bagai se sungtini oro asuk lai kaitoni kongno srunglai ma tonglayo te o afa o Jesu ni sung nungui tongi manlayo tomno kaitor sungna hamjak yake sungke ba phana kaitoni mungno khunani joggoya Jesu Christoni mungno khunani joggoya tangi himale sumso gonang ro kaitoni mungno tomno khungke badap sakasa klaima theinai tangmala kaitorongka kathang kaitorongka kathar phiaba nang ang sumso krikha Jesu Christ rojoina baikha katharongka kahamongkha abuni bagise khima jaga bo kaitoni mung sung nungui mano teitukya bo sung kaitoni mung nungui mano bebak jorawo sung kaitoni mung nungui kaito bo sung kok salai tongui mano tangi himale sung tabo katharongkha a katharabo nang ang aji maniya Jesu Christ baithang kok khnawi ajiwi klangmani a kathar a kaham a hamsajak tabuk sini bisungo sokpakya abuni bagai nang ang kaitoni mung nungui tongui mano kaitoni mung khoi tongui mano tini kaitoni nukhungni borok ongui tongui mano because of God's love kaitoni hamjak mungni bagai abun bagai serai ngdi kaitor je a hamjak ma busuk jora morok a busuk jora kaham abun nang saiman sukdi orchini kai chapano kung sukjak nai kre tangla nang porai lekha gonang ni bagai nang business kereng rang gonang sakri gonang sala kaham berei kaham kusuk kotor abuni bagai ya kaitoni mokolo sung kaham abuni bagai ya baithang Jesu Christ kok khanaka baithang kaitor chini bagai hamjak mungno phunoka bini songdari sajlano bolirmani bisingte abuni bagise singtini sikjora haika tabuk kaitoni mokola sake kaham tai morok hallelujah praise the Lord haika hamjak ni phan baba hai tabuk nang saiman sidi kaitor tomno hamjak yake singno sing bo jaga klai tong khamu busuk sitralai sing tong lai khamu hallelujah praise the Lord kaitor kaham bini khairokma pai phlaya bos belai hamjak busungno abang bagin tamsa rap khlaya ka rap case bufru sung nu gyang nai jefru borok hamjak lainani sengo buthalai mang bufru kreying nai jefru borok rok hamjak lainani sengo khoglai mang bufru kreying nai jefru borok rok hamjak lainani sengo khamai lainani bufru kreying nai jefru borok rok hamjak lainani sengo akai toni hamjak ma chini bisingo tabo kuplung angnani nangnai bufru kuplung nai jefru Jesu Christ no bokhabai poito khlai bokhukbai subrai hini gosiwi Jisuno jefru sung yasagai nanai chini bokhau malik khlai nai afrono a hamjak musini bisingo sokpainai a hamjak musini bisingo kuplung angnai hake sung bage Jesu Christ no receive khlai nai abno miyawa already share khlai jaka kaitoni kok khnamang poito phayo ni sau khnadi tomor nang tapon Jisuno kahamke bisas khlaimea ko poito saimea kongke zoraroi daily life phayo noitawo daily ne zorarodi kaitoni kongno khnadi khnamang salsa aba ke poito ni life kuplongi thangnai a poito sonono slainai a poito se Jesu Christ nang poito khlaimanai a poito baise nang Jisuno subra hine gosi manai a poito bain nang kaiton nukhungni boroknai a poito bain nang Jisuno malik khlaini ni busagni malik khlainai manai hallelujah praise the Lord faring aba ke next Bible verse tam sejak tong verse 10 Romans chapter 13 verse 10 love does not wrong to others so love fulfill the requirements of the God's law hanisao naidi hamjak mung
waishafano te koroksan thaniwo hamya khlaya okay kokoro itam sijak bino hamza kai borok bo bono hamya khse khlaya abo bai no buino hamzak nai engkha kerong no rakhokma kerong no tamo bebak no rakhokma khlayo hiso okay no kokbro pori nai dite srai srai engan hallelujah so sungtam no kha love does not wrong to others hallelujah zefro asung especially hamzak mung ke bo no saiman lain ke sikla jorao je tamnai brai sela hamzak lai mane abor mang sung hamzak mung lai phiaba kaitoni hamzak mung abse real hamzak mung hallelujah kema ma sikla jorao hamzak lai hono but after marriage kaijak mani yagulo kabang ma hamzak nai rok ustar layo nok ni tiklai ro holayo divorce ng layo kabang ma hallelujah even tabuk te kaisa case ang belai kheno tamna obonotoi ang belai sensitive ungo haika belai kheno ang bakha tamna haingo kabang ma brai rok abortion khailayo okay tamnai abo busuk jora tamnai boss jaga soike nang bol level soike abo okay tamunoro khorosuk tango hungkangke anang bakha ta baidi haika ba saksana okhlaita sajakdi engkha jengmani engkha paikha tabuk nung hamzak mung phasinga phaisidi ang agi lai thangjak ni kongno saya but jate nini future ro thinango saya tai repeat tang siteng aboni bagis tini okai toni kok sajagai tongo hallelujah tini kemo borong bethalayo haikaba tamnai hamzagu hni tonglai borok divorce nglayo te hamzagu hni tonglai kabangma sitra tomo thanglayo hamya nglayo tam jani kabangma sangsar ngai tongo aborok tai chini langmao repeat tang siteng haine hai ta khlaijak siteng chini bising tai aboni bagasi tini kaitor okongma sungno phrangai tongo hallelujah lai thangmani paikha already paikha bo abono nangtai muito khlaina nangya jat nini next tinini simi te khanani simi te teni salo bebag jorawa nini je phai tangmani salo tai asaya repeat tang siteng aboni bagise kaitor sungno tini abo phrangai tongo phaidi sung hamjak nai englayana hallelujah hamzak mung boro tong Jesus Christo tongo kaitor hamzak mung hisabe sabno rohor Jesus Christo no so rohoro taba hamzak mung nini bisingo bahak koplong phainai Jesus Christo no yasak mani bai hamzak mung bahake nin thanibo kabang sinai jefro nung Jesus no subrai hini gosi mani bai bakhabai poito khlai mani bai go poito bahake khlainai kaitoni kok khnamang poito phayo khnadi kaitoni kokno salbrom khnadi tei poito kabang engdi tei Jesus no poito khlai bono subrai hini gosi wi kaitoni nukhungni borok ungphaidi amen next obakin sijak tong verse 11 no this is all the more urgent for you know how late it is time is running wake up for our salvation is nearer now than when we first believed in so chapter 13 verse 11 tam sijak tong hallelujah norok omahai masema khlai thai haika omahai norok masema tong thai tamni henke tabuk bobotui sal abo norok sawimano norokni sisana jora sok paikha hallelujah norokni sisana jora sok paikha tamni henke जों पुइला पोइतो खलाइ फ्रुनि सलाइ ताबुक जों मोथांजाकना साल तेबो सामपाखा हानिसाव हालेलुया सो नाइसिदियारो बुसक सराय कक एलामबागो सैजाक तंगो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड नरक अमहाय मासे मा तंगथाय हानिसाव माने सिनि हामजाक सिनि बिसक हामजाक मुं तस मा तंगथाय तामनि हनके ताबुक बबोतै साल आबो नरक साविमानो नरकनि सिसाना जरा सक पाइका यस सिनि सिसाना जरा सक पाइका तामनि हनके जों पुइला पुइतो ख्लाइपुरनि स्लाइ ताबुक जों मोथांजाकना सालसे तेबो सामपाखा हानिसाव हालेलुया सो तेबो सक सराय के सैनाय टाइम इज रनिंग आउट जरा तो लाइन तंगले जरा लाइन तंगो हालेलुया जिसु ना फैनाय कासुका बिनि बरक रकनो
tini sugjora ungyaku karon kaisano reason kaisano jati kebo phanta karjak thang jotono mo thangjak thang jotono kaitor baksa ma tong thang aboni bagani kaitor chance reitong jora reitong sung ka ki fil thang hnai sung hamjak nai ung thang hnai sungno jora tong sin sungno ka ki file yapri shepai thang hnai sungno chance reitong hallelujah o chance man mano nang magnang tak klaidi o shape mani tong mano nang thut hnai ta handi kaito nono chance reitong nang tini sugjora kathang tangi nang saide man kaito nono jora reitong tebo better nani bagai tebo kaham nani bagai tebo excellent nani bagai aboni bagai nini jora hakyo nang je kathang tong man time waste ta klaidi yes nang kaijang na nang saimano yes nang sakri klaina nang rangajin abo saimon bebang thik tongo but langma renai to kaitor seble o renai sa langma renai bose nono tamni bagai kathang ton male nang hamjak nai borok theng nang kaham borok theng nang bini nokuni borok phaiteng nang jisuno subrai hine goisoi bono bakhai poitu khlaima bai nang ma thangjak theng abuni bagai se bondono chance rei tongo rang income khlaina bagai kaito nono sangsara rohoriya bini mung sung sasang thengni ni bisingtei abuni bagai se bondono rohoro abuni yaglo tomon mung sasung nango hungangke abuni yaglo ste kubun samungrok but nini purpose tamo nung kathang phaimani sangsaro asai phaimani purpose tamo abunu nung saiman thai tei sithai tamla kaitor sungno sangsar rohormani reason kaisano jate chini bisingte bini mung sung sasang theng tei sung belai kheno kaitor nukhuni borok ba anukhuni borok ni mari kaitor joto tomung samung lokowo nukjak thang sangsar nukjak thang ababai kaitor mung sung sasang theng abuni bagase kaitor sungno sangsar kathang tono nung rang ajena bagai sangsar phayonai nung saksangno gosiwita nadi kaitor ni mung sung sasa khlaina bagase nung sangsar asai phayo hallelujah kaitor ni mung sung sasa khlaina bagase bini mung kusuk ni bagase nung sangsar phaya asai phayo hallelujah praise the lord tini kabang masini nahar mung judangi thangbai kya rang celebrity position abonoti borok khatong layo first Jesus Christ no first position tondi bini soi musung jakmani kaitoni musung maus puila nang himdi tomung na aboni yagolo te kisa jora tong phungke te sungsani samung humorok no khlaidi te a celebrity ar aing thang no problem abrang saya ni samania ranga jibani saya ni samambuya sakri khlaimani saya business khlaimani saya okok nang samania but nini purpose tamo first abono nang fill up khaidi aboni yagolo tomung jora kisa misa tongungke tei bad baki rong no khlaidi sini purpose tamo kaito sungno rumani kai bini mungno kusuk khlainani bini mungno sung sasa khlainani hallelujah chini bisingte bini mung sung sasang theng bini mung lob jak theng aboni bagise bo rohoro sungsara sungno hallelujah so faide kaito obono sawi tong tini nang nini ta khokno ma hamjak nai hini saw nang nini ari no ma hamjak nai hini sungno dagi tongo hallelujah sung khoroksa te khoroksa ma hamjak lainai ni kaito sungno dagi tongo hallelujah naidi okong no sayalengya joto borok no saw but practically basago phnangi manya a basago practically phrangnani kokno sangnorok no sawi tongo tini hamjak mono joto no hamjago tei phobo phranglayo hallelujah so faide sung phrangma phasing simi thanglaiya bai thangsini bisingo sung phonok laisiwana hallelujah bai thangsini bisingto ba hamjak mo sung phonok laisiwana amen hallelujah tangi henmale kaitor hamjak mani bagise sung tini bini nokhuni borok ngo kaitor hamjak mani bagise sung tini borok katharango kaitor hamjak mani bagise sung tini borok ka hamungo sung tini tangai kaitono o afa ani babu hambai ni sung kaitono bebag ya phari tongiman because kaitor sung bini nokhuni borok khlainaka kathar khlainaka kaham khlainaka aboni bagise amen so nini takhungno share khlairedi bobo haino hamjak muno srungi mantang next bible verse tam sijak tong o wake up ni sawa jaga sisa sidi ni saw hallelujah maybe nung nini paile bai muktri thangai pan tong khana haike ba kaito ne hamjak mo ba kaito ta mo songjak bono saimia phanangi to khana tini sungjara sisa sidi nin gana dak borong jangri residi sisa di ni sadi bono sungma sisa lai sinai tei busuk thui tong lai sinai sungsani mosong mawo sungtei busuk mukum lai andra gondra him lai ma hake himi tong lai sinai faidi sisa lai siwana
Paidi basala siwana. Paidi hamzak mung yapri shala siwana. Abo Jishu Christo was tongo. Amen. Praise the Lord. Oba verse 12. Baraw katam sa. The night is almost gone nisaw. Managma panya ka suka nisaw. Hallelujah. O manag ni sal panya ka suka. The day of salvation will soon be here nisaw. Amot hangzak ni sal. Asal ketal. Asung sasa abo sok panya ka suka. Hallelujah. Praise the Lord. So remove your dark deeds like dirty clothes nisaw. Nini asitra rokno saya rokno. Ri kesam, ri menam, ri hamya no khugui rohor ma ke khugui rohor sidi nisaw. Maybe yes, nung o video nanya nisilai sekang sek zora. Mungsa sek saya pernah nung kalai tong kana. Okay, no problem. Engka zeng man engka. Hallelujah. Zeng man ikalai ke pai ke nung rapist pa nung itong rasiteng. But borok bathanai pa nung itong rasiteng, no problem. Hallelujah. Praise the Lord. Engka zeng man engka pai ke. Romans chapter 13 verse 12. Ora obon seitongo, obon seijak. A menak ni sal paina ka suka. Asung sasa sal paina ka suka. Tabuk zora engka cini asitra hamya rokno kamsli kesam, kamsli menam sitra no khugui rohor ma ke khugui rohor nani. So remove your dark deeds like the dirty clothes nisaw. So put on the shining armor of right living nisaw. Hallelujah. Asung sasa sumung no sung sumui na laisiana. They shoy kaham ayapri no sung shalai siwan paidi. Hallelujah. Praise the Lord. Tangnayo share klai mani hai. Sung tomung sini asaya no musungke tau biri nengai panang kata. Bo musungke abono nungya tongi me ada manuna. Obo kina musung ma hayable abo setinya musung ma hayable. Masuk isinanyo setinya musung kele. Kina musung le ma kisinanyo nang kundi abono kontrol kaimenya. But nung biri nung itu mana abono pa bapa hajar abo kina musung ma haydiba. Musung kena abono ri rohorman tiklai ni naroni. Kebongo tomung sitran musung kena ngar tiklai rohorman ni sakni. Kebongo borok saw maliyek ni saw. Tah mako kabo abo kina musung ma haydabo. Mana musung kabo ma kisinanyo abo hayable abo. Asai pun sim nung biri nung payable. But asai pun sim nung ki payu sudi payu. Abla angoshiu. Asai pun sim nung tomung sitra tongi payable. Asai pun sim nung rapist yable. Asai pun sim nung borok botana yable. Asai pun sim nung khogna yable. Nung abono ninaron tiklai rohorimano. Kamsli sitra no khugui rohorma ke nung khugui rohorimano. Maya tahan di manu nung. Hallelujah. Oro nung ta kisidi ta sutisi din saitongya. Abono le nung jesukpan buzala pan na di botana nung tin thisina ki kangkang kele abo botha thinya pan raji tong ai pon a borong ma ki nai tomono musung kangke. But tomung sitrale aba hayable abo nung red kiri khaban la bang tonli angkang nung abono tiklai rohorman ni naroni. But kong borok salayu manliye ni so tamako manu nung. Paidi kamsli sitrano sing sini sakni khugui rohor ma hai abo hakin tomung sitrano kabang ma hamya no tiklai rohor lai siwan ti keplai klai ton la lia sing jishu no sini langmau sing keplai klai ri sinai tomung sitrano tai sini langmau sing keplai klai lai lia sab goshina musung tomung sitrani langmau keplai tang siteng jishu se keplai siteng ni sab goshina musung sab goshu ya prishana musung aba hake je ya prishanai bo hamsa jak. Hallelujah. Praise the Lord. Tomong sitra te chini langmawo keplai ta ang siteng. Baitang Yesus Kristus se chini langmawo raja ngai keplai ang siteng. Yesus no se raja klai sidi. Yesus no se keplai klai sidi. Bini mung se sung sasang siteng. Hallelujah. A tomong sitra tomong saya a hamya rok te chini langmawo keplai ta ang siteng. Hallelujah. Phadi kamsli letra no sing khugui rohor mani hai aba hakeno hamya no sinaro ni sing khugui rohla siwan phaidi asung sasano sumui nala siwan
asung sasa te keboya abo Jisu Kristo se phadi asung sasa no sumui soi pohoro ya plisa laisibana soi kahamo keplaing itong laisibana musang sak kethar motom itong laisibana hallelujah phadi Jisu Kristo no sumui na laisibana asung sasa no sumui na laisibana oh shakara lara magara basteke hallelujah thank you Lord sin kaito son belai hamzako bo khibia sung yakaria abon bagai daily chance roitung sungno salbrum no chance roitung engkho nung saimano mia sujoro nung saya khlaijak no problem kaito delete khlaire nai abono tei bo muitu khlaya tinin sime ka hamo ya presedi a agini sayana bo tei mention khlaya tei muitu khlaya pai khaba delete button sini nai tabukno nungse ya presena bagai ready da to mono ready hingangke ahamya kamai thangsinai ketal nin langma kuplong sinai khorok sasuk je borok sisoi thansango a borok ketalango kesam thangai payo ketal kuplong ungpayo hallelujah 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no srai sijak tongo so next Bible verse tam sijak tong because we belongs to the day ni sao sung manakni borok yeble sung phaima se kaito ne aroni kaitor bai thangse sung sasa bo bai thangse pohor so sung pohor ne aron su phayo we belongs to the day sung manakni ya sung horni borok ya sung salni borok se sung sasani borok se sung sasa kaito ne aron su phayo sung sasa se we belongs to the day next Bible verse 13 upon sujak tong because we belongs to the day we must live decent lives for all to see ni sao sini langma abhai nang nang jate lukurok sini phaisengwa sung sasa nokthong sung ereng borok ya letra patra mana khai nukja ya bhaya sung sani chati au chati jotono nugo hallelujah don't participate in the darkness of wild parties and drunkenness aswag nangmong a letra petra party aborogo te sung participate khlaite krei or in sexual promiscuity ni sao and immoral living ni sao or in quarreling and jealousy ni sao aba he sung tei phadi keplaing lai lia ara sung ara tei sung kublui tong lai lia swag nangai jurang waijala ya woi buitala ingla ya woi sak mo tong thok tong lai ya woi butok ingla ya woi musula ya woi phadi sung salni pohoro tongnai rok hai kaham ke tonglai siwanu phadi kaham lai siwanu hallelujah praise the Lord a buitalo tomonga sexual immorality ara sangte kubulai lia phadi hallelujah tamakok nei kuma borok kaitor siu bozora wonono ya pharnai right time tong bebagni no tabuk thaisuk season o season thaisuk thayu bebagnin kaise season tongo bebag zora tongo borokni no a zora nang mannai hallelujah kaito tomung nin langmao abahai nango ge kaito non add khlai rena ya phari rena nang tawana jakdi hallelujah enjoyment borok ke chuak nang ke enjoying hlayu party khlai ke enjoy ngun sao but enjoyment a party khlai ma baya an nang mung baya enjoyment Jisu Kristo tisi payo tong thok mung binang tisi payo haike tirik zo to suak nang lai no han tong tholai tong man lai ke biko kema suak nang lai rok besek ke kirima singsa ke langma soi tongo gabang tomung sitra tong lai ro besek kirima singsa ke tamnai boroni life no sungnogo aba hai kirima singsa klai thangmani so sungsani tong thoksa thokbai borok salai jagya tong thogui manya soi tong thok mung real joy abo Jisu Kristo ose phade o tong thok mung no sung ya sak lai siwan o tong thok mung sung kubulai tong lai siwan amen hallelujah so by verse 14 sujak instead clothe yourself with the presence of the Lord Jesus Christ in himself hallelujah Jisu Kristo se nang nini kam chlen sum phaisidi bai thang Jisu no se nang sumuina phaisidi and don't let you think about ways of indulge your evil desires so mane nang tai a hamiawan sumbai ke wan sumung bai ke nang ya prita serajak sidi so Jisu Kristo nang sumuina ma bai ka hamo se ya precious sidi amen hallelujah verse
14 porinadi chapter 13 verse 14 sarai ke sijak tong fading kanke khaklai tini wa hanya rok yasagi man khana a hamyao sengtei kubuli tong lalia kamsle shitrano khugui ro horma hake seng khugui ro holai siwana ka hamno sumuina lai siwana seng sasana sumuina lai siwana hake kaitoni mungno seng sasa khlai lai siwana amen praise the lord last in bible verse nok porini hake subrai jisu christo ni daseng yagonadi hinisam sakni musungtui tongna bagai tomung hamya tongna tawan sukdi hinisam hallelujah daseng hake ba baithang jisu no sumuina di hinisam baithang jisu je dagi mani akaham no sumuina di hinisam ya farmani abano sumuina di hinisam hallelujah so maganang liya na tini bonorok mungsasuk tini bu receive khlaikya te nong no kaito te kaisa position chung jo tono no te kaisa position kaito tonir phaipiu ka hallelujah fading ke kaito na hambaire line bin kok thani bagi thank you lord for your love and grace nang belai ka ham lord ning khairuk ma pai flaya nene hamjak ma pai flaya nung tini bless khlaika nini kok thai bai narabuni bagi hambai apa chung nini si lord chini live nini si lord langma nini si jaga sampoti joto samung humung bebak nini mangsi lord ani hini mungsapan kri chini hini mungsapan kri hambai lo nang asik hamjagi bebak ya farmani bagi amen hallelujah kebrin testimony doktor itong kaitoni kok thai khnawi ang salaijaka kaitoni aphan bai ani langmawo kaham sok paikya bangma bemar tongmoni ongkhori thangka problem tongmoni kutul thangka keikha kaham position no aba hai blessing itong hamai mani tongnai tongmoni testimony ke share klaidi palke sing participate khailene ti palke kaijana hambaire layane ale nang tong thongmau singbo tong thok layane palke amen hallelujah sini kaito kaham bini khairokma hamjakma pai flaya sono belai hamjagubo aboni bagai daily chance roi tongo kahamungdi hne daily sujug roi tongo slaijak di hne hambai kaitoni hamari mani tongo tini kok sai mani hama abok kaitor remani se bini zarai se chung tini kathang salbrum bo chini logi tongo amen hallelujah praise the lord amen obosu soi tong thok mung real joy kaitor kathang tono kaitor hamanar mani se nung saiman khamane no you are very special nung je hamanai tongona bo kaitor mani kathang ma tongona bo kaitor mani nung abro shika saiman khamane no nung belai hamsa jakse hallelujah so khasrangdi kaito nona belai hamjako hamjak mono nang buji mankha abon bagi nini bukukti okathar kok keplai kok ongkhori tongo hallelujah samong masamani kaito ni jarise kathang kaito ni jarise mungsapon chini hini kre bebak boromani mangse angkai mani sibla ni no thair nai sabo kathang ton nai sabo hallelujah angaji mani sibla ni sabo kathang ton ni ngaji man kaito se hallelujah praise the lord ani debra yak ni tumor roboni tongmani teruk khai hamai tongkha kaito lobjak thang amen brother meska thake bro nang belai khena kahamse abatai nin lama kaplaing mandeya tumor krikha daily sade krikha ni sade hamka jishun ke sabai ani ke sahamka krikha ka hamse ni goshidi botai kaplaing manya thank you lord nang brother meska no nang hamre mani bagai amen hallelujah yes kaito no mani ang salaijakha onek hamya lama bai haksa langkha kaito ni kok thai bai kobului tonggoi kaitor belai hamjago amen hallelujah yes brother rohit kaito no belai kheno kubukhe keplai khaya pressure itono just kaito ni asoya prini se tak kotuldi kaito ni kok thai se ni yakung ni chati te lamani pohor o kok thai ni nang tak kotuldi hallelujah kaito ni kok se ni yakung ni chati lamani pohor je borok ni yakungo kaito ni kok sating nai je borok ni lamao kaito ni kok pohorong nai a borok te hamyaw klaya Psalm number 119 119 ni
105 어머는 시작 동고 kaitoni kok sesini yakung ni sati kaitoni kok sesini lamani pohor so a kogomang tonglai kaitoni kogomang tonglai rogni bagai manak rekha pohor simisi lama soi sungsasan kaham simisi amen praise the lord okay nung bukuk siblana sorry bukuk meska saime mukang mondok lai jaya ba okay nakar sidi praise the lord okay kok kri kristo ke sungjoton ta khok sedo ang norong no ka clear gone tamle elam bagan rong naidi ang sala mak ni sa wai sa jaga pa nora ang sa jek ni seima nogak ang sala ma hono because sung kai to ni sajla no se receive payo so kai mo ko sung joto no sala ke busa sala because bai thang jisu bo chala but yang explain kai ba saiman di kai to mo ko long ke sung tamo je pros fanos kai to sung na sigo sung na sigia jisu kristo tore tong sini bisungo 아버는 나시고 할렐루야 제프르폰 카이터 나시고 승노 찌니까 한 번씩 아버는 번나야 예수 그리스도 고불롱다 어버롱니 라이프 아버는 서 번나시고 아버니 바그녀 스라이 응디 예수 그리스도서 고불롱나 낭나이 아멘 오케이 다라 아니 브레이니 바그이 기샤 수리자디 따무케 벌로모이 똥타 기샤 수리자디바 비니 뭉케 수미타 오케이 Sumita nang hamka Jesus Christ muang saw. In the name of Jesus, Sumita ni sago je kolom roi tonai phola hamya. Kotolik. In the name of Jesus, right now, heal. Yes, be healed in Jesus' name. Hallelujah. Sumita nang hamka. Receive kladi. Jesus nana hamre reka. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Somen ang katal ang sukha. Kaito no manai ang salai jagi tongo salbrum bini kok thai khana mabai ang hamsajak hamani gnang morok henei bukha bai ang tabo goshui mankha agio bukha bai ang kaito no manai hamsajak henei goshi manya amen hallelujah jesu christ no yasak suknai jesu christ no saiman suknai sobrai henei goshinai aborok sakno kathar henei se goshu kaham huni se goshu nijini phanbaya jisuni phanbaya ang kathar jisuni bisingti ang kaham kathar huni goshimano so chini bisung tabok phan ang kathar huni goshimaya korok ang sanai jisu christ ni yasak di ta jisu christ ni bisingti kathar huni goshisidi kaham huni goshisidi kaitor obono nayo tang mala tabok kaham jisuni bisingti simisini mano lama bosimisi kaham mungnani lama katharangna ni lama hamza zakha tongnani lama kaisano abo jisu christ simisi amen Lord, thank you nung somena seke salai tong mari bagi. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, take care, bo. Take care, bo. Ino rong ni testimony share klai jang ito ong kena rong share klai di. Sang pal ke kait na hambai relayana. Bro, ang nini kogro kanawui ani langmawo ang tabuk belai kai. Poito kerak engka Orni Poito kerak engka oke Kai tu ni kok mamang se muito enggo bekha bai poito khlai bukhuk bai subrai ni go sikai bo mathang jago abo akok ani khao muito mano belai hambai nang kai tu ni kok no khnari tongma bagai oke jiten kai tu non belai hamjago bondono khibiya bondono yakaria nang belai hamsa jakse te kai tu non ba kini ya prishari tu bini kok thai beke sati lama o pohor krui bini kok thai beke no kaplai phasing ya prishari tu just tas tak kotol de kushangi tong di tang mala je bedek bo phangmai nangjak a bedek bo barbaro bathai thayo belai bai belai musangi tong hallelujah so chini bu phang tabuk jisu christo se sing bedek ba jisu bai mang kerengi tong layane hake jorao bathai thainai jorao bo barbanai belai bai ke sing sasangai nai thagui tongi mannai amen so khaklai te kebni kri khana ge tini asung nang siteng jodona hambai khanani bagi tiar tongbai di khana bahai sing kai tini konglo serang lainai te keplai ke kai toro bahai ke no sing tol lainai te ready ngi tong lainai tomuni tini tabuk jisu christo phai ke
जों बालखे मोफ्ले कायसा बाके तिसाय तलांजाकनाय ते जिसु ख्रिस्ट बाक्सा मलब्रुम बय बाक्सा तंनानै बागै जों थाङै माननाय amen amen hallelujah so ready tongdi phadi जों ready लायनो ready माने मकल फियोगै तंनानै आबुया ready माने कायतुनि कक बाय कुप्लंगै तंनानै अबनसो साव कायतुनि कगो बासाय तंनानै अकंगो साव phadi कायतुनि कगो जों सालब्रुम खोनालायो अकगो जों बासलायनो अकगो जों तंलायनो जिसु तमन तिनि फाके जों के फान कारजागिया पालके hallelujah गप्लायखे जिसु ख्रिस्ट बाय मलब्रुम तंनानै बागै जों थाङै माननाय hallelujah so joto reps ani bagay reading di jisu christ song na phanya kasuka saimenya phia a time jora buprongnai but kasuka hallelujah sukna hani sorry buya sajla buya afa simis a date saimano so al date no phadi sing joto no nai singlain tong layana sing reading jak ke kono problem kre hallelujah tangle boklai sagan sing tlangai banai je de reading jak rono logi kalai sagat tlangai man mane hai जों जिसु रेडिंगै तंखाके जिसु जेफोर सों ना फाने फायो जोंबो क्लाइ सेगन बय बाखा थाङै माननाय ताखोक आनि सराय खासरां नि बागै किसा सुरिजादि बतरै काइतोनि सामुं खाइ मानानि amen amen सन्जय निनि वान सुकमुं हालेलुया नों काइतोन थानि या फाना थाङै दं निनि प्लेन निनि वान सुकमुं न मीन्स आबो सक्सेस ओं सिनाय नं सिनाय एला बागो कं सुजाक दं प्रभावस नरनि साबमा रंना काइतोन थानि या फारदि हागे काइतर आबनो सक्सेस खालायनाय हिनि साव हालेलुया सो निनि साब मानि यस गोम बरक डॉक्टर खालायनाय गोम बरक इंजिनियर खालायनाय संसानि आबो रंनो तै आशा कोगो बाट आबो हामियानि आं सामानिया बाट निनि मुसुं माता निनि चराय तोरै काइतोनि सामुं खालायनाय सो निनि अवान सुमुं को निनि मिस थेंग लाक निनि अ जे प्लान तै मिसिंग या तां नों काइतोनि या फरमानि बागै अब सक्सेस ओं सिनाय नों सिनाय हालेलुया लॉर्ड खासरां निनि से लॉर्ड सन्जयनि bini jisrai khasrang lord bondini silo apa bi as a borok parents hisabe buma bufa hisabe lord abor musungma thinango borong chrai nini samungni bagai nini kok thaini bagai lord ya appreciating te khlaiteng lord amusungma nang khana ka ta ya sakhanara boni bagai hambai khasrang nini silo nini mung kusukni bagai silo nini mung sung sasani bagai silo nini samungni bagai silo thank you lord nang khasrang ya sangi namani bagai amen amen सन्जय खासरांदि दै तंथकदि हालेलुया सो तिनि आसुनं सितंके जतन हामबाय तै फारि खरकसा ते खरकसा बाहायकिन जों नखुं कायसानि मारि फुनुक लायानो तै सिनि प्रेयार पर्सनल प्रेयार ल जों खरकसा ते खरकसा मुइतु खलाय लायानो नरक बाहायना आनो मुइतु खलायदि तै नरकनि तामनाय नरकनि बागै बां मुइतु खलायो तै नरक बाहायना आनो मुइतु खलायदि खरकसा ते खरकसा जों बाहायकिन सुरिमुं बिसिंते करंगै तंलायानो फलाव जों करंलाय तंलायानो हालेलुया हाके तेबो जों काइतर कप्लायं मानान बागै आनि साजग रियाना ते रिहाननि बागै सुरिग्रादि काइतर सामुं तांगै तंमानि बागै हालेलुया थैंक यू लॉर्ड रियाना ते रिहान नों बरंनि लाइफ लॉर्ड नों याग्रवै मालिक ngै नों बरंनि याप्रिशियेट तंमानि बागै बरं थिनां नि याफाव याफारो लॉर्ड नोंसे बुग्रा लॉर्ड हामबाय लॉर्ड नों बरं लामाव सामुं खलाय तंमानि बागै बेमार करै healthy life roi nung bang bless khlai tongmani bagai bron thinang belai sung sasate kaham lord hambai narabuni bagai thank you lord hallelujah phading ke asanung siteng an jotona hambai